Tenemos la visita hoy de un gran artista que nació en Huamanga, viene 10 años difundiendo nuestra música y ha llegado al Perú después de 8 años. ¿Cómo estás, Joel? Hola, Bienvenido Saywa, a ¿cómo Miski estás? Taki. Muchísimas gracias. Es un honor estar en este programa para todo Perú y encantado de poder difundir nuestra música peruana, siempre llevando en alto nuestro país. Has viajado por Europa, pero no te has olvidado hablar quechua. Imaynallam Por kachkanki? supuesto, ñuqaqa allinllam kachkani. Sunquymantam kunan punchawmi takisaq qamkunapaq llaqta masinchikman. Imakunatam qawaranki Europapi? Sapaytam qawani, imaynapaq qawani, llapantam qawani ya. Waqarankichu? Ancha anchatam ñuqaqa waqani chaypi. Llaqtaymantam ñuqaqa Yuyarispa. waqani uyarispa ya. Ajá, Llaqtay Perú. Mana atinchikchu qunqayta. Manam, chaytaqa manam qunqanichu qaya. Wañullaptaymi qunqarusaqmi ñuqaqa. Ahora regresa a nuestra tierra por la puerta bien grande porque va a presentarnos un disco que ha trabajado con mucho cariño, Joel. Por supuesto que sí, en esta oportunidad, el 7 de octubre, estamos presentando el disco, la producción Sisari. El 7 de octubre en el Pucas de Barranco, los esperamos, quedas cordialmente invitada. El 7 de octubre en el Pucas de Barranco, desde las 8 de la noche, estaremos con grandes invitados, así como mis primos Raulito Gómez, Freddy Gómez, River Oré, estará Dúo Cúspide, Tierra Brava y muchos invitados más. Y todos quedan cordialmente invitados, va a ser un bonito evento, un bonito espectáculo para el deleite de todos ustedes. Estás trabajando el disco con el maestro Iván Raffo, que será realmente espectacular escuchar este disco que lo vas a presentar este día en el local que no conocemos, pues conoceremos todos. Pucas de Barranco, Pucas de es Barranco. el ex Rompe y Raja, como todos lo Eso. conocían. 7 Y de ahí, octubre. Sí, el 7 de octubre. A todos ustedes los esperamos el 7 de octubre en el Rompe y Raja, el ex Rompe y Raja, Pucas de Barranco, Pucas a partir de de las Barranco. 8 de la noche. Muy bien, entonces escuchemos a este joven artista que nos va a regalar una canción de su propia inspiración. Él es Joel Gómez y canta esta linda canción, Sisari. Sisari, por Sisari. supuesto, para todos ustedes con mucho cariño. Adelante, Joel Gómez en Miski Taki. Ñawiruruschallay, sisari durazno. Ñawiruruschallay, sisari durazno. Qurikirawchapi uywapullasqayki, qurita qullqita masta mastarispay. Qurikirawchapi uywapullasqayki, qurita qullqita masta mastarispay. Ñawiruruschallay, sisari durazno. Ñawiruruschallay, sisari durazno. Qurikirawchapi uywapullasqayki, qurita qullqita masta mastarispay. Qurikirawchapi uywapullasqayki. Ñuqapa vidayqa, qampata vidayki, fuerzata quwanqa, wiñanaykikama, fuerzata quwanqa, wiñanaykikama. Hemos escuchado el sentimiento de nuestra música ayacuchana en la voz de Joel Gómez. Vamos a escuchar un hermoso carnaval Pumpín hoy aquí en Miskitaki con Joel Gómez, nuestro joven cantautor.